Mga bata, magbabasa naman tayo ngayon ng mga maiikling salitang Tagalog. Isa o dalawang baybay lang, kaya madali lang ito. Pero makinig mabuti. Okay? Abay. Ahit. Akin. Ale. Alin. Alis. Amo. Amoy. Anim. Ano? Antok. Apat. Apoy. Araw. Asa. Atay. Ate. Atis. Awit. Baba. Baboy. Bago. Bahay. Baka. Bakit? Bala. Balik. Banga. Bango. Baril. Baro. Basa. Baso. Bata. Batas. Bate. Batis. Bato. Batok. Bawang. Bawi. Bayan. Bibe. Bibig. Bigo. Biik. Biko. Bilog. Binte. Biro. Bisyo. Bobo. Bugbog. Bughaw. Bugok. Buhay.
buhok, buka, bulag, bulok, bundok, bunga, bungo, busog, butal, butas, butil, buto, buwan, buwang, daan, daga, dagan, dagat, dahon, dala, dalag, dali, daloy, dami, damit, dasal, dati, daya, dayo, dibdib, dilaw, dilim, dito, diwa, Diyos, doon, dugo, dulo, duyan, jeep, gabi, balat, galing, galit, galon, gamit, ganon, gapos, gala, gilid, ginang, ginto, gising, gulang, gulat, gulod, gulong, gunting, guro, haba,
halik, hanggang, hangin, hari, haula, hayop, hina, hindi, hinto, hirap, hula, huli, iba, ihaw, ihi, ilaw, ilog, ilong, isa, isaw, isda, itim, iyo, kaba, kaha, kahit, kahon, kahoy, kalbo, kalyo, kambing, kamot, kanin, kanto, kapal, kapos, kasi, kasoy, katas, kati, katok, kaya, kayo, kembot, kidlat, kilay, kilo, kilos, kita, kopya, kotse, kuha, kuko, buwang, kulay, kulog, kundol, kot-kot, kuto, kuwit,
kuya, laba, labi, lagnat, lagot, laki, lamok, langgam, lapis, laro, lasa, lata, lawa, layo, ligo, liha, likas, likha, liko, likod, lima, linga, linggo, linta, linya, lito, loko, loob, loro, lugar, luha, luma, lungga, lungkot, lupa, luto, luwang, luya, malas, mali, mana, mani, mata, metro, Miki, minsan, mismo, nanay, ngayon, ngipin, ngiti, ngiwi, nguso, niyog, noo, oo, upo, oso, paa, pabo,
pagod, pagong, pako, palad, palo, panga, pangil, pango, panyo, papel, pare, pari, pasa, paso, pasok, patay, pating, pato, pawang, pawis, pera, piga, pigi, piko, pingot, Pinoy, pisngi, piso, pitik, pito, pong, puon, prutas, pugot, pula, pulot, puno, pusa, puso, puti, puto, puwang, puwet, raan, reyna, rin, roon, rosas, saan, saging, saglit, sago, sakal, sakim, sakit, sakto, sali, salit, salot, sampu,
Sando. Sandok. Sanga. Sanhi. Santo. Sapak. Sawa. Saya. Sikat. Siko. Silang. Silya. Simba. Sinat. Singa. Singit. Singsing. Sino. Sinta. Sisi. Siyam. Sukat. Suklay. Sulat. Suman. Sungay. Suntok. Suso. Tae. Takbo. Tala. Tali. Talong. Tama. Tampo. Tangi. Taon. Tapos. Tasa. Tatay. Tatlo. Tawa. Tawag. Tayo. Timog. Tino. Tira. Tisa. Tita. Titik. Tito. Tiyan. Totoy. Trapo. Tubig. Tuktok. Tula. Tulay. Tuldok. Tuli.
tulog, tulong, tunay, tungo, tupa, turo, tusok, tutok, tuwa, tuwad, ugat, ulap, uling, ulo, unat, unggoy, upo, usa, usok, uwi, wala, walis, walo, wasto, yakap, yaya, yellow, yoyo. Congratulations, kids! Ang galing nyo talaga.